Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv lub npe hu Xas no, kuv yog xeem Hmoob Lauj, kuv nyob rau teb chaws Teem Xis Las, kuv nyob rau Nyab Laj tuaj li. Kuv yuav los hais txog kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov viv ncaus thiab cov tij laug cov npe rau nej. Es thov nej, nej pab muab kuv zaj uas lus uas kuv los hais li no nej muab xa txhua txhua lub cheej, seb puas mus tshwm txog rau peb lub teb chaws, seb puas mus tshwm rau kuv tus tij laug thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd, seb lawv puas paub kuv yog leej twg. Kuv niam lub npe hu Tswb, ho kuv txiv lub npe hu Hawj no. Kuv tus nus yau nws lub npe hu Vam, ho tus uas tij laug lub npe hu Suav, ho tus niam hluas lub npe hu Qhua no. Kuv nyob rau lub zos Noos Hiaum li. Kuv khiav tuaj rau teb chaws tim no lawm es kuv tsis paub rov qab mus tsev. Es kuv yuav los hais txog kuv niam thiab kuv txiv lawv, seb lawv puas paub kuv yog leej twg. Kuv niam, nej puas noj qab nyob zoo thiab nej puas nyob zoo thiab?